Дыҟамзар ҟалап аӡәгьы лаф бзиа изымбо, знык иадамхаргьы апародиа ашҭа иҭамлац. Ирацәаҩуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи апародиеи аепиграммеи ржанрқәа зхы иазырхәо. Убас иаԥҵаны иҟоу аҩымҭа «Алаф ахырҳәааит», насгьы рхатә цәаҳәақәа ирыԥхьеит Анатоли Лагәлаа, Игор Хәарцкиа, Адамыр Гәынба, Анатоли Алҭеиба, Гәында Сақаниаԥҳа, Елиа Ҵәыџьба. Ҳагәҭыха зегьы аиҳабыраҿы иҭаз ҳәа ҳа ҳзықәгәыӷгәышьо Вова Занҭариа, Владимир Занҭариа ус иҳәон, сара акымзарак сҭахӡам. Ари ахьӡуп «Апоет иуаз». Аԥсҭазаара мариаӡам, џьоук рзыҳәан ицәгьаӡам, сара акымзарак сҭахӡам. Сихаануп аҳ Ҷыҷын, аҳ Дыдын, аҳ Патын, зеиԥш дузымԥшаауа Кәыкәын. Иҟоу шыҟаҵәҟьа сҳәаӡом, сахьааз сыҟоуп, сыццакӡом, аӡы иаго аҳәҳәабжь иаҳаӡом. Сара акымзарак сҭахӡам, сыԥсҭазаара мариаӡам. Иахьатәи аамҭа иашьашәалоу алафқәа цәыригеит Анатоли Лагәлаа. Алаф рхиҳәаауан ҳакәша-мыкәша имҩаԥысуа ахҭысқәа, уҳәан-сҳәанқәа, атәыла ахада иалхрақәа уҳәа иепиграммақәа зызкыз рацәан. Апрезидентрахь зхы зырхаз убри аҟара ирацәаҩхеит, ҳаауԥхьаӡар арахь инхаз зыбжьы зҭиуа ҳаиҵахеит. Ҳазҿу зегь башоуп, имыцхәуп, иҟоу изырымҳәои, шьоук аапкуеит, аиаша цәырҵыр рҭахуп, аха ицәырыргар иҭанакуеит. Днаган дықәдыртәеит ахан, аха илгәамԥхар иҭахеит, ауҳәан-сҳәанқәа налҿадырхәхәан, аарлаҵәҟьа деиқәдырхеит. Пушкини Лашәриеи еиндаҭлоит, урҭ уаҩ дрыхәаҵәҟьом ҵаны, аха Гындиагь урҭ дрыбжьалоит, ари ашәышықәса заниаҭ анҵаны. Ахәылԥаз иалахәыз зегьы ргәалаҟазаара шьҭнахуан алаф ажәа, ҳәарада, уи иацын алаф ашәагьы. «Алаф ашҭа» ҳәа хьӡыс ишьҭызхыз ахәылԥаз аҿы раԥхьаӡа акәны ихы ааирԥшит апародиақәа ирызҟазоу Адамыр Гәынба. Иубон уи иара изы уадаҩрак шаҵамыз. Ахәаԥшцәа иаадырԥшуаз аемоциақәа рыла еилкаан ргәы дшақәшәаз. Платон Бебиа ишәҟә ҿыц аҭыҵра иеигәырӷьоз акака рыҭо, згәы ԥнажәоз ҩба-ҩба рыҭо дааиуан. 100 мааҭк усҭоит, адәыӷба аанҿасырҭаҿ уцаны санхәа улԥылозар, иҳәеит руаӡәк. Егьи, дмаар, дмаар, ҩынтә еиҳаны иусҭоит, иҳәеит. Уажәааигәа Шоҭа Салаҟаиа амашьына ҭалаха имҭакәа, астудентцәа имҩа ахәыршәазаап. Шоҭа Хьыч-иԥа, шәымҩақьыра ахә ҳара иаҳшәеит ҳәа аниарҳәа, уара аӡәы ишәар иазымхозеи, уара, зегьы изышәи, уара? Сааҭк инеиҳаны алафи аччабжьи ҩныҩуан атеатр. Аӡыӡырҩцәа ирҳәон баша раамҭа шырхырымгаз, гәахәарыла рыԥсы шыршьаз. Ажәлар агәалаҟазаара ҳазҭаша аҿар гыло Анцәа иҟаиҵаат. Аиаша басҳәап, иҟамижьҭеи акыр ҵуеит, абыржәы ҩынтәуп сааиуеижьҭеи, сара абри иҩызцәа збоижьҭеи даара сгәы аанаӡеит. Гәында Сақаниаԥҳа иҟалҵаз зегь сгәаԥхеит. Убас сарччеит, ааигәа сигәы смыччаӡацызт. Алаф ахьыҟам аԥсҭазаарагь ыҟам. Аԥсуаа еснагь алаф бзиа иацныҟәон, уи арҵабыргит имҩаԥысыз ахәылԥазгьы. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.